Oras shalom, salam sehat dihita salhupna damang dainang, nanolonga di bagasa Tuhan di dia pehita maringanan. Tapuji ma Tuhan, marhite-hite hareden nirwata manangun hatana, ala jumulu mamarsada nirwa hita martanya kita. Damemima liho Tuhami ale Tuhan, ditiki lahu manangun hatapa. Asa hatamon, mabayan lamar dame sonang rohanami la madalani ngulun-ngulun nami muliati maduhali Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami todopam. Amin. Damang dainang nenolonga di bagasan tuata Yesus Kristus hatani di bata nasa tuhita dia pala partikenon dia nek mai sian buku barita nauli na sinura di si Lukas bidutolu mamuka may senaya sada masuk sa tuaya onom pemahatan ni Tuhan tapay tiuk madibagasan rohat tabi pasa 15 tahun hinarajaw ni Kaisar Tiberius uju Pontius Latus manggonggomi luat Judea ditiki aka raja na opat on si Herodes di luat Galilea si Filipus dongan na sa ama di luat Iturea do Trachonitis, Silisanias di luat Abilene. Uju si Hanas do si Kayapas si tuan ni Malim. Romahatan ni dibata tu si Yohanes anak ni si Zakaria di halongonan. Gabi di topot ibana ma sadot luat humaliang batang ait Jordan. Di jami tahun ma padidion hamon ni roha laho pasesahod dosa. Obar tu natar surat di buku perjami tahun di panurirang Yesaya. Suara ni majojo di halongonan. Pature hamuma dala dituhani. Pahorna pamuma si dalananna. Iko gohad do nasa rura. Jala si parejeton do nasa dolok do butul-butul. Si patigorod do na bekuk. Jala si padodoson na marbukit-bukit. Jala idaon dinasa daging do haluaon nasian dibata ido sahana huria nanolonga di bagasan tuata Yesus Kristus isi dihita dison nalomoro hana molo dipasing tentu dang adong dihita nang usada di bagasan parngolunon nalomoro hana di pasingot alay molo pasingot tonian lomohid do rohana apalagi dihita bata di bagasan turpu jamita na satu hita dia pala partikeno damang dainang songo dia di bata masuru salah na posona na marguar si Yohanes padidi. Ibana di jauh ditiki di halongonan. Nakok ibana tu daerah Jordan. Disuruh debata ibana pasingoton. Salut aka panggonggomi na adong di humalyak. Baik panggonggomi di bagasan aka partodion nang aka panggonggomi di bagasan aka pemerintah. Buasa rekod di rohani di bata pasingot to nasida. Di siala takas do di boto di bata. Nung adul panguluon ni bangsoy. Nung adul panguluon ni Jolmay san lomo ni rohani di bata. Panggonggomi do nasida. Alay dang diulaw na sida songo na manggonggomi. Akka ulan akka dosa do diulaw na sida. Songo ni masih Kayapas. Nagabe si tuan ni Malik. Na maboto ruhut do akka aturan. Na maboto imaka patik ni debata. Na maboto akka patik. Na adong di pada narobi. Alay di boto ibana besal hutnai
dang dipatudon ibana di bagasan holong ni roka. Alai totong do ibana mardosa. Ubah ini mah disuruh debata ya nakonna. Disuruh debata mah si Yohanes padidi pasingoton nasida. Otomatis olo do nasida di bagasan ayat na patulukon. Takas idok ko di jami tahu mapadidin hamu bang roka. Laho pasesau dosa. Allah menyuruh Yohanes untuk menyerukan sebuah pertobatan. Dan Yohanes menyerukan sebuah pertobatan. Didok si Yohanes mapauba hamuna marohamuna. Laho pasesau dosa muna. Di bata menyuruh si Yohanes pasikoto nasida asa anggiat nasida saluhuna akajun mapardosai olo paubarohana. Alaya manginang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Baka pola do dibuat si Yohanes na tersurat di buku ni si Yesaya. Alai buhado nasida mangarimang di bagasan Yesaya 40 ayat 15. Takas do di pasa si Yesaya sada baga-baga taringo naikon adong sahalak nagabe paradiho dalat adorang so sahat tua Yesus adorang so roh Yesus pasahaton akka baritalas ni roka. Alai nang pe diboto si kaya hapas akka mahalim salhu na do akka halak Yahudi. Na tersurat di buku di si Yesaya. Alai totong do nasida dang mangetong. Iya si Yohanes do. Mereka tidak memikirkan, tidak percaya bahwa Yohanes adalah jawaban daripada nubuatan yang ada di dalam kitab Yesaya. Bapak Ibu, nenolongan di bagasan Yesus Kristus. Dung didok ko si Yohanes paubahamuna madirimuna lau pasesau dosa. Obat na tersurat di buku perjami tahun di panurang Yesaya. Suara ni nama jojo dalongonan paturi hamu nama dala di Tuhani paurno pamu nama si dalanan. Si Yesaya para dia dala tu Tuhan Yesus Kristus. Menurut salhuk na jolma paubar rohana. Asa totong adong hamu ni roha majakon haroroni Tuhan. Asa totong salhuk na jolmai dan mangulubi di bagasan dosa paubah pangalaho. Paubahon saluk naka parangin na orang denggan pamago saluk naka hotel hosom tel elak dok late alai bakol do diulahon hala Yahudi buasa. Kenapa sulit untuk bertobat? Pertobatan tidak akan pernah bisa terjadi jikalau seseorang itu menganggap dirinya benar. Sekali lagi, pertobatan tidak akan pernah bisa terjadi jika seseorang itu menganggap dirinya benar. Hala Yahudi dia tong nasida do, diri nasida. Peparan ni si Abraham, keturunan daripada Abraham. Identitas mereka tentang keturunan Abraham menyesatkan. Gabe mabanasida dang majalo hamu bau ni roha. Hobar tu singok-singok na pinasa ni si Yohanes. Huria nenolonga di bagasan tuata Yesus Kristus. Hobar tu jahna saat tu hita dia pada pertikenon maruha hamu bau ni roha ma paturi hamu na madala di Tuhani. Songo dia do hita naman hamu ni roha. Lapature dalan di Tuhan. Na parjolo sahali asa adong hamu boni roha di bagasan ngolupta.
ikon sadarat tado hita julma pardosa. Supaya ada sebuah pertobatan di dalam diri kita. Kita harus menyadari bahwa diri kita ini adalah orang berdosa. Masing-masing kita adalah orang-orang berdosa. Maka ketika kita sudah menyadari bahwa kita orang-orang berdosa, maka kita membutuhkan sebuah pengampunan, yaitu sebuah pertobatan. Damang dinang ninolongan di bagasan Yesus Kristus. Ngolongu nunga de sol-soli hamuna jelma pardosa di bagasan ngolunguna. Paubah hamuna rohamuna. Alay gudang do jelma senario di boto do mardosa. Alay dang olu pa barohana. Alay marhite-hite jamit taho di Tokyo kita. Asa totok kita marhamo beniroha. Jala tapature dirita. Lama nomu-nomu. Debata. Lapaturio dalan di Tuhani. Dalan di Tuhan. Dada songon dalan adong dedo pakta. Songon dalata. Alay dalan di Tuhan. Ima akar hapor siyam na togu o Bartolomeo ni rohani debata. Ima na perjolo. Napaduahon marhite-hite jamitaon naing takasita. Pataridahon jala paradeho dirita. Di bagasan hapor siyam na togu. Kita harus percaya bahwa Yesus adalah kebenaran yang hakiki, kebenaran yang mutlak. Maka ketika kita sudah percaya bahwa kebenaran yang hakiki adalah Yesus, maka kita juga harus melakukan pertobatan di dalam kehidupan. Harus menerima Yesus dengan iman yang benar. Dapat teluhon damang dahinang marhite-hite minggutta dia pala sadarihon mingguapen napadua on takasita di paingot. Asa totok kita olo manangin hata ni debata. Unang behita sama mitori diri di bagasan parangonot. Jangan kita katakan aku orang benar. Aku orang yang sudah ditebus dan lain sebagainya. Jika kita menyampaikan hal itu, pataridahon di bagasan parange nature. Naparpu di sal damang dainang. Adong masa ada cerita. Adong masa ada naposo. Di bagasan haposoon na totong di bana martuhan. Ibana martangiang rajikia. Ibana majaha bibel. Jela ibana jujur tu akka parsaura tu akka parminggu onela Kristen. Sadatiki menghadapi pergumulan memana masebora. Perjulu di parsita ibana mana yang lulus PNS. Paduahon ala na tua-tua na bapak na lagi marsahi. Nang manyang malu. Martangiang may mana tutukan. Di bagasan ima hapor siya di bana na dia tong ibana. Tuhan adong dua pangidoak kunin na ibana. Perjolo ruas mau niyan lulus pegawai negeri. Alin na rumikko siya ni Tuhan. Liu maha mamalung ni parsahiton tuamok. Ana terjadi lamang dainang. Terjadi ma nadulsan rohani na posay. Buasa lulus may mana pegawai negeri. Alay marjingolo mana tua-tuana. Ilok ko ni mana ma. Basa may kosong na Tuhan. Marisuam do pegawai negeri ako. Mulunong nga moding bapak. Tuju ako ng pegawai negeri. Asa buhay do mabeso ng rohani bapak ko dito. Adang to hobi na martuhan o. Inaybana. Moto may mana sa parminggon. Do may mana sa Tuhan do kalanaas. Sa di paro padita ma. Dakkabiro siya ninna. Sa datiki lamay mana padita o manok na poso. Makatay may padita do na poso. Didok ko na poso o masaluslu na ka na solo di rohana. Dang toho na martuhan. Parcuba do martuhan.
Ali ahamay doko ni mapad di taon mga lusi na poso. Ali anaha. Hurip pudo nasalap ko nunga martuhan. Hapin ang martuhan dopi hapin. Taras jol mama na poso. Wasa. Maraji na umar minggu. Rajid daw imamajahal kita. Rajid daw martangya. Tohodoi. Ninapad ditay. Ali ternyata salah dope pamikir mi. Buasa salah. Nina poso. Salah ma. Martangya ko delusi Tuhan do tangyamu. Alin ko kodang delusi Tuhan. Roma na poso. Molo delusi Tuhan do tangyaku. Buasa mamate bapakku. Ali amin ko padito. Roham dang songo rohani di bata. Dalam budang songo dalan ni di bata. Narumik ko diho. Wow baroham. Bertoba maho. Asa di boto ho dalan ni di bata. Nasa tuhonin. Damang din ang nanolong di bagasan Yesus Kristus. Hita pa jajat do pesongon na po soon. Taangga dirita nunga martuhan. Taangga dirita nunga para dehon ni madirita manamuno mutuhan. Taangga dirita nunga marminggu do kalena asing. Alay dang adong do pertobatan panadaw diri nasitong di bagasang ulut. So kala Yahudi. Diangga nasida pinopar ni si Abraham. Na perlu pau baroka. Ale anggo hita damang dainang anggota anggap do hita. Naposo ni debata nunga martuhan. Ihutum madala ni debata hubar tulomo ni debata dang tulomo ni roham. Amen martanya kita. Moliate Tuhan nunga taruli hay marhite-hite hatap. Ajari mahami pau baroka. Ajari mahami paredo diri nami gabe dalammu. Asa saut to patuduh sakak mu Tuhan gan umar sada-sada. Jelas sa mga tu si hami akasakap ni bagasan gulo nami si ganupay. Muli ate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amen. Shalom. Tuhan mamasu-masu hita.